Kha khlaio norok jotono kaham tongmani hwnwi. Hallelujah. Praise the Lord. Poito. Ao, biswas hai khe poito. Faith. Abo chini langmao belaino nangsugo. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, o poito baino chwng Jisuno bo receive khlaio. O poito baino chwng tini Kaitor tongo hwnwi poito khlaiwi Kaitor sokpaio Jisu Khristoni bisingtwi. Hallelujah. Tei Kaitorni bwsa hwnwi chwng baithang tini khatung laijak, tongthok laijak, abo poito baino. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi, aboni bagwino elambak sajak tongo, poito tomon nini thanio tongo hwnkhe, abo bwswk hwnwi sa, horo bwswlwi swk, the mustard seed, yes. Horo bwswlwi swk tomono poito tongo hwnkhe, a poito baino chwng tamo khlai man, problem hapmung swk phano wngra sitwng, abono chwng norwi mano, hai khe ba buphang hai phano wngra sitwng, phuisaui mano chwng. Tamo bai? Poito bai. Hallelujah. Praise the Lord. So, aboni bagwi phaidi, kha srang laiano, kha tongthok laiano. Poito abo boroni phai hwnmale Kaitorni kok khnamani bisingtwi. Aboni bagwino elambakni kok, Kaitorni kokno chwng choyaui khna laithai, pori laithai. Hai khe tamo wng hwnmale poito chini thani kupulungo, a poito jephru tongo swngcharni problem, abo chini thani kwplai wng phai manya, swngcharni kwbangma je chwngno kebengna nai tongmani aborok, abo chini thani kebeng phai manya. Hallelujah, praise the Lord. Poito tong phano samung kwrwi hinkhe a poito kwthwi se hwnwi bo elambako sao. Tabuk poito no to chwng sai mankha, Kaitorni kok khnama bisingtwi phaio. Phiya ba samung bahai khe khlainai chwng poito bai, abo hinkhe omo hai se nini bukhugo negative kok nwng ta twi khlai di. Hallelujah. Jisuno chwng bahai khe receive khlai man, abo elambak swijak tongo. Abo tamni swijak hwnmale Subrai hwnwi gosi khe, poito khlai khe chwng mwthangjak kha hwnwi sao. Mane bukhuk bai se ma gosio. Yes, khoroksa chwngno chwng hik hai khe ba jesa phano chwng abo bukhuk bai ma gosi laio. Hik hwnwi gosi laimani ba jesa phano chwng je halok kwrwng laimani. Hallelujah. Praise the Lord. So aboni bagwino chwng jephru poito bai sao kahamno, aphuru a poito samungo sogwio. Like example, nwng nini bukhuk bai jephru kaham kokno sao, kaham nini thani kupulung wngo. Hamya jephru sao, hamya nini thani kupulung wngo. Kwbangma jorao dopha teng liya, jai chaya, abo hai rok hwnlaio chwng. Hwntai kwrwi, tang hinmale, poito bai nwng sadi, "Ani dopha kaham se, ani dopha jai chajak se, ani dopha belaino mwchangjak se," kaham wngnai. Hallelujah, praise the Lord. So, aboni bagwi phaidi, o poitono chini logwi tonlaino, poito bai khe chwng samung kaham khlai laiano. Rung no yang nani ayang naro twlangna bagwi baital nango, chini bwsakno, chini nukhungno, dophano kaham ni slai teibo kahamo twlangna bagwi chini bukhuk kaham nango, kokthai kaham nango. A kokthai kaham, hamari gwnang kok, poito bai khe chwng salaiano, abo chini thani o hamari wngwi bachanai, abo teibo chwngsa chwng Kaitorni mung lobjaknai. Amen.